Karbong chever un thorlo. Non abang ke masala jangthu ingti sop yellow non mix pamepo ladetlo teng. Jo bang chunang thit het theklonglo bo. Kosonsi ipri un helang ma he lake. Nang heveng pame nang pake ibu tholo po nang hever nang hever. Wah, theke ong he. Butung, butung seli. Apu namo. Oi, ke athe dopiklo. Achar kebonaipo aphan lo. Kre-et po bo. Sor sor dei ma pi ma athe. Kehep lo ke. Arak dopo ma achar bonai. Karbong chever un thorlo. Halatum hem dam ronglo. Phone kuri de nangpo hala da. Ingchoi sisa do. Kloi ala puna. Kloi, kloi, kloi. Nai tu aho. Kloi ti. Wow. Ti dolo. Dolang yang ko dolang. Ladak ta ko ekta dolang. Butung isi. Deng aho, phone ma phone eh. Balting na bajan ai ma. Awet dokok polo. Phone edet bo. Te, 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 tu. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel. Guys, pini ke atumi kilik athar ave keleppo. Atumi ta lep along ke, pini ta lep thupong ke achar selampo pulo. Non nete pen banghini netum lep lang. Arni ke so kaphang ong mentu lar ave kejangpo. Arni si ason ekdom langsun long langchingnu dam meme lo non son arni ke so kaphang ok ke hedi. Non abang ke ekdom kaphang ok onglo la lep sararak po, fan long dampo, tema long thappo, fan long dampo. Ana chutun dolang, ana chutun ta iduk dopikpik no lo me arni ke so onglo. Paklang thubom padai ne, nanglang thubom mane video lo. Tumi kilik athar avelo ya non abang lep lap lo. Tumi lik elo ho laso arong along tumi lik lo mati di. Tumi ta lep elo he. Ke pini la lep lo ya. Pule si tema long thap kebonai abang la nete lo. Pachome un-e dei. Chome un nangpo. Ne bai kangthan don lok lo ya tang alo. Non la ingti pen arnim po la, lang pipi lo bo lake. Lang pipi sa si bonai po. Tema along thap po ingti thap ponpo. Arni si nini bak arnim po, ke arni te po, la-an si masala pipi ne pangvoi po. Ta long ke, mong paklang thubom pade. Kaselam, amo masala ke mix ta nangpaklang ponpo. Ke ho lahai avo ke, parni si rong pen evan avo lo, jonthom. Chivit chom ajo lo te la, methan jonni do mati laso methan jonni karplung plung ila teman amek pajang ho ke. Chelang chom lo la te chekak ke la. Ha. Ke, laso tema ke tuve kelep kebi pulo non arni kangtodunpo. Ko laso tema khali lo te la amo kelep po bang bipo ya. Tharmit pan lo sen. Tharmit thong sen, tharmit pati puna. Oh, la boyom hini dolang ya. Dak jang-et unji bo. Arni so le. Lake nongve bonai me pudi. An arni so le kreng lake. Hala. Pia? Color pia? Prekdak lo. Anuttin achar kebonai style si belek le, netum kebonai style belek. Anuttin kebonai style, non tharmit pati ponpo. Ingti non pati pondetlo bo. Ladak arnim-et lo mati di. De. Jangji bo, de. De. Tharmit pino. Tharmit इसमें डालो, पहले tharmit को ऐसे mix करना चाहिए। Angsong में डालेगा तो tomon ingjar-et करेगा। Angsong से डालेगा तो tomon ponlap करेगा। एक जगह में मत डालो, एकदम हिजिक फ्रन करो। Itu ছোৱালীটো। Jabai, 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 jabai. Jabai le, jabai. Jabai na mama. Jabai tho. Jabai, hei, mansi, itu mansi. Isi tema, hei lai, hei lai, tema. Thok lai. Thok lai. Thek te dalo. Thok lama. Bo alang ke-ong. Alang ke tharkit kak lapu. Au so tata ma cholong aya si keklem undun ke. Soali. Ante kona. Nangri pen ulai ne, nangri pen ulai no. Arong dopik le la yo. Oh, lason ulai no. Hala, lahai la, so side le thong oi, tharmi. Lasi le yo. Labang asap meche nang nak bo. Wow. So bi aphu. Chome-o po. Ke non la do la ho. Tharmit mana oi. Tharmit pati bun thuthai asen. Thamoi ma la ho, lada. Oh, anutin ke banai style si kaprek de, netum ke selam ke lason de. Phule pen bi ta chok. Phule pen arnim ta choklo. Non ba anta tema long thale po. Ante la, oh, nangve banai ne bolai ya. La kapakreng ba hai. Kreng, kreng mate bonai phit ta chok. Nangve kreng mate bonai phit pite tema khali avelo bo. Dama doi ma. Hala, oh. Ikte dula. Thap er poda. Tente, tente, tente. Pachumi oi inta. Alomet ik dei la, tharve achar ke. Chodor de. Tharmit chok am choma. Non laso abang ke ladak si ingti tharmit pati bono. Choklo tharmit ingti. Juk nangpong ke. Non ladak ta lason pa. Dak arnim dun rapet po ingti tharmit. Hala abang ke arnim unde det po si ingti arnim chot tharmit arnim unde po si. Non ingtharmit kepatip dunlo. Yes, anerlo. An chodapranglo, kagorom pen chothekthedet mangke non abang la. Jhalmuri si chobonailo. Lapen gakhir, lasi non chopo aning chir-ong. Ladelo tengke achar kaselam. Achar kaselam do la. Amo kelep achar. Hai hui. Arlo, me kejang ong, me kejang ong non abang eh. Aru le phang ok te me kejang on-e mati. Non abang ke ladak jhalmuri pen gakhir cholo. Di jok lok ko chebong sai lo pai pen aso. La la jok abang eh. Ning si abang lan. Ke non ne bai ke chodun lok abang lo. Chopo. Phang ok pik lang. Arve jangjedet. Cholo arve jang ha. Wow. Ne gakhir jun dun bo. Bonai thek ulo na. Chome ulo. A few moments later. Oh, guys, pini ke senso nephan isi. Senso aphan ne bang si isi akam sungkrung pini ke ligi pin ta mena ning ahang akam. Jo bang ne chunang thit het theklonglo bo. Kosonsi ipri un helang ma hela ke. Nanghever pam mena pake bi tholo pu nanghever, nangheverlo. Aya ya, bang ke nangthit hera phet lo, ke nang kosonsi ipri un helang ma, pachipri toi loklo. Un-e pute lahenlo unta. Undet pulote. Lapu. Hangkong rina pulo bo. Hangkong ri kam di nangphan nang. Michi ke undet. Aya. Phone kali lagi, hon tin kok ma pi ma su. Hon tin kok po. Tip nangpete kesap. Bahai. Ja, ja re ja. Nangpi un-e lang ma. Non ladak ne masala sop pangvo-et pensi asap arnu hoihoi lo, ladak ne kepidun ke jeera, dhania amu do, lapente pasphuran sof do, anke hanjang amu lahai pangrum-et pensi non arnu hoihoi lo, anke la-an pen lote koipo, grinder along koipo, la-an along ke nanglitum aning hang he masala haihui abang kopipi masala si pi ma, ladak abang ne lahai anchot si pilo. La-an si aningkanvang ta piver titi, masala hem atum la-an aning hang o-e, ne hem atum ke pi o-edet titilo, pangvoi pangvoi sita asap si pichotlo. का pickle बनाएंगे। Jangthu ingsam ele paso-et pen. Jangthu kom hoi lang bondi. Masala vanpo de. मसाला को हमने ग्राइंड कर लिया है। यहाँ पर सब मसाला मैंने मिक्स करके ग्राइंड कर लिया। Koi-etlo masala abang ke. Oh, masala lo la. Oh, jangthu ong-e la. Jangthu pithu nang la. 1 liter vet le ladak pi. Komu paso thusi pidung thu nangpo la. Ko non la thermit. Dak birik kekoi do. Ene, lake birik ta pidun chompo. Tun, tun, tun. Birik angnim keleng. Lagen te pijok un-et-elo ma. Thera. Tema hini vet lang ako. Selam bang lapu alangli. Netum bonai keson. Kai kai ke bonai ta ni. Bonai nang. Arnivang aselam. Arnivang mane aningkanvang aselam ta lason. Itum e, an kaprek atum e belek lek he. Prek um atin kaprek, anuttin a-style si belek. Nit lai netum a-style abang lo. Netum lasonsi kebi. Masala kepidun lok lo. Masala kepa-ong pakome minai ning hang lo. Non dak netum kepidun o-e anta. Lake birik koi-et lo. Koitang lo. Tema mana ma? Tema. Non bang e masala jangthu ingti sop pi-et lo, non mix pamepo, ladet lo tengke non laso lahai atema longthappo ya. Kethe tema. Ladak happo. Non mix pamelang, pangvoi pamelang. Ako dolang. Ketha kibet selam helang jo. Dak ta do-olang. Penap arni ingto dun nangpo. Labang ke chome-upo, color lang mepik an lo ya. Oka color. Lahai laso achar ke netum korte angbong cheron lapo de. Netum chipi chipipo, aningkanvang ta lason lo cheronpo netum ke. Wow. Chomepikpo. La duita jang ma jangje ma tema he. Jangje pute ako penap khali nangkokpo. Han ke alang thephak lo ma. Pini ke ok ahan. Ha? Chokko ba. Oh, alang thep lo. Pini ke ok ahan. Ok chucher ji ding ulo ma, ok si chuton lo pini ke. Choklo lang nangpo. Kethe lo. Jaing bola da. Sisa boyam si bu. Sisa boyam nane avedetlo. Do sita sap sap ave titi akethe ave aphrang ai dukan pine la. Sisa boyam longlong dukan lo nane avedet. Penap ke arni kangto dun anchot lo. Mango pickle. Mango pickle. Bojar along achar choname ingti dok laplap de ti chun-e, la hem chobonai chomenai lo. Ning hang aling hem along mane masala. Pakom re. Oh, masala pakomi puta chok. Bojar along halahai masala lapen halahai carrot he. Ekdom pi-o titi di. Lasi bisi ke-ong mix achar along ke. Ta upai ave, nam nangkok ati mintune pen e. Hem kebi achar best lo. Penang achar dolo, tharve achar do, ko bilombi achar do, ning paklang thupo de. Labang ke parnisi kebi atharve achar lo. Ke la bilombi achar lo, la ne rong pen kebonai kevan apotlo la, laso atima abang ke. Ke labang ke non, la hem pen abilombi vansi daksi keselam lo, Diphu alongsi lake. Amo si kethap ne. Ok ahan ta men-et lo. Achar kebonai ta tanglo, non an kechon vetlo. Jangthu masala patip-et pen tema longthap-etlo, duita tema pleng, ne bang matha ke duita tema plengpedet pubon puma, non bang dak bang duita tema plengdetlo. Lasi kadokave ta ne video kelang pen ning ingsamjin pulote ne channel along like, share, comment, subscribe nangpitha. To tangte next video le chetong thunang, kardom, bye bye.